动没有？没有，你给我看看这还在动。哎呀，别个大家在这说的。kaisa bo party ni neta boya bo ko bo party khane boya bo kaisa kokro kok ma thunai bo nong ma rong man non non tam kok sana musun tam sana musun bele ham bela na joto no sarat kurani joto kuramo no kurani hambaya pore isa kok sawono ang faroksa kok ma thunai kok tripurani kok ma thunai ang rakesh tamongkai je chugya nukhungni lukurokno ang tini ani khabai ani nijini pocket ni bai ang borokno boroko 10 kg khlai boroko 5 kg khlaiye borna ang tini subawi charena hinno ang tini o buskango busaka busawino ang tini borno boroko 5 kg khlai 10 jona nukhungno ang tini chugya nukhungno rika tai gobangma jagao mo haitongo ang tai rina hinmo wan chugui tongo jodi sono ani chugui tong hangke ang o chugmani jorao nang onek amsayon thangeri nai mo haikino mas hawai seri mai phono 2 mas 3 mas hawai se phono ang chugonai ang tai joto no koine mo chungo jara je khaganang lukurok je nukhung chugya rok no chubana mo tong hangke borok bo haino hai mo haino buskango agugoi chubanang thu kuno party hiya kuno thangkoreng thanglai mani hiya oi ab haikino chubanang thu ang bo khoroksa kok borok bai kok ma thumnai ang bo khoroksa reporter ang belai khino ang hamjago chini to phano chini borok no korei pia bang mo korei no ang mo mairung baisa o haiphono ang tini ani lukurok no ani tikra sarok no ang chobana musongo onek kobang mo jaga thangi nuk hangkai jeng kok no thoma thangpro hangkai jeng korei nukhni borok no nubu khairogo pia ang bo korei no buyano khara khairok khakhara yang abo saimiya pia ang khairok maganang ang belai khino hamjago tamongkai korei nukhno no abo haike chariman hangkai salsa ani bo order phaina nang khakhayo pia bata ang officially babe ang je kok no thumui tongo official no hoite bang koksa phano subodai pia ba ani pocket ni rangbai nang tini 50 kg maireng paye 10 jona nukhung no korei nukhung borok no ang tini chubakha 5 kg khlaye ab saino jotono haina hai phungka hamni joto ani thakchalai ani fan tono eba ani sai okra mo jotono hambaya pore ani kok samane orono paika jotono khung পঞ্চায়েত প্লা nongo kami pঞ্চায়েত jaksara kami ke kami para nang para mungke jaksara nona jetini tako rakesh jona bo kaise kok ma thumna nong mai rong bati no bai ra kare sini jeni saja ke bangka mana no bon tam kok tam sanam se din bage tahapna sanam mana tahapna kaga sina jangan mau Pusat bang lah sini ni. Kalau no pusat bang lah kalau mari pergi. Olah chokai ni, dus paja do.